gone with no switch. Shots of rum in the bitch. I take the time, get me rich. Got the thought so intact. Dog from ground to the cat. Made a bill from a stack. This shit got a pill for the bag. Hit that bitch from the bay. Say you run with the bay. Miss my face with that shit. You say that you bring the fuck back. Say I'm always so cold. Told the story to know. In the facts that I say, I live in the north of the gold. And yeah, I'm so ashamed. Don't run, don't you run. Thinking that you ran the shit from access to the gun. Burning in the light from the motherfucking sun. My ways to the stage, told you never fucking fun. No status, no practice, stay low, never shit shown. Taking steps for the snow, I take your bitch and she know. Moving fast through the glass, never take it. Niggas talk, never walk, then I come straight back to lace. Left that shit been dead, still you down your fucking head. Seen with stats to the racks, I go down with thoughts in the bag. Dumbass nigga with the rocker, fuck around and pop ya. No, I'm never gonna stop her. Got the power, you a mocker. Tell them I life always down from the crowd. Never got your ass down from the town. So we are taking out the wheel. Sprocket change garna. Tire 2. यो केटाहरुले टायर निकाली भइसकेको छ मस्त छ अब त्यो एक्सेल रिमुभ गर्न पर्यो कैंची निकाल्नलाई अहिलेको नयाँ सामानहरुमा त्यो पुरै झन्झटै छ के हेर्न एउटाले मस्त मोबाइल चलाएर सरको काम गरिरहेछ झन्झट चाहिँ स्प्रकेट चेन्ज गर्न अहिले त लगाइदिने छैन के पुरै कैंची निकालेर भित्रबाट छिराउनु पर्छ गाह्रो छ पाइहरुलाई त्यही पनि गर्दिन्छन् खुसी लाग्छ हा हा केटाले टायर लिएर गइसकेको छ माथि त्यो टायर निकाल्ने ठाउँमा रिमको पेन्ट किन्छ भनेर बुकिट हालेर टायर लिएर आउँछ अनि सब सेट गर्ने स्प्रकेट राख्ने अरु सब ठीक छ गाडी छ पब्जी छ एन्ड टकिङ अबाउट माई एक्सपेन्सेस यो चाहिँ मेरो पुरानो स्प्रकेट नयाँ अनि मेरो लुब्रिकेन्ट 2050 मोटुल अनि फ्रेन्ड्स पकेट केही काम लाग्दैन नयाँ मेरो पुरानो चेन नयाँ चेन टायर स्प्रकेट मोबिल ओके टायर हैज अराइभड टायर आयो मजाले दामी बनाएर न्यू टायर एन्ड दिस इज द मेन प्रब्लम यसै प्रब्लम गर्दाखेरि मैले फुल स्प्रकेट चेन्ज गर्नु पर्यो अगाडिको मात्र नआउने क्या तनाव ओ अब एसेम्बल हुँदैछ स्प्रकेट सबै मजाले एसेम्बल गर्यो अब बाइक वास मात्र गर्न बाँकी छ सबै सक्यो यो सक्यो सबै कुरा एसेम्बल गरेर स्प्रकेट न्यू टायर इन्जिन ओइल एभ्रिथिङ सर्भिस्ड अब के भयो सबै के एक्सपेन्सेस भयो कति पर्छ म डिस्क्रिप्सनमा राखिदिन्छु एन्ड द्याट्स अल फर टुडे See you in the next vlog. Thank you. Never lay flex to the bay. Flex go down to my niggas. Tell me bitch, don't sing it. Tell me shit, but that's counterfeit. Think I'm dumb cause ain't shit I live.